Khulumkha takhuk bukhuk song, ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa Tripura People Foundation ni director. Tini announcement kaisa khainani bagwi phaikha, ekdom important ar ekdom important and nangkukmani announcement. O announcement kha chwng Bangalore Tiprasa Tripura People Foundation decide khlaikha je khoroksa khoroksa je eligible student taklai pass wngnai rokni bisingo, class 12 pass wngnai rokni bisingo je chukya nokni borok, je eligible ekdom talented borok, chukya nokni borok, talented borok, GNM porina muchungwi tongo wngkha hwnkhe chwng bono sponsor khlainai Bangalore Tiprasa Tripura People Foundation ni twi bini complete course fees chwng bear khlainai Bangalore Tiprasa ni twi ba Tripura People Foundation ni twi. So takhuk bukhuk song norokno ang koyo jeswk mansak o video no spread khlaidi. Spread khlaiwi je eligible, je sobse nangkukmani, je talented student, je nangkuknai family ni bisingo, je chukya, ekdom chukya family ni bisingo khoroksa chwngno choose khlainani bagwi help khlai takhuk song norokno chubachu nango. And moreover, tei baki jodi kebo porinani muchungo hwnkhe, borokno chwng 15 to 20% discount bai admission khlai rinani chaitok mano and khlai ri mano. So phaibaidi takhuk bukhuk song taklai 12 pass khlainai rok, be ready. Tripura People Foundation is with you. Hambai.